Nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg yom. Yog hais tias nej leej twg pom kuv qhov video ntawm no lawm no ces ua siab ntev pab saib kuv qhov video ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus na. Kuv qhov video ntawm no kuv yuav los tham ib co lus tseem ceeb mus, faj ib co lus tseem ceeb mus rau peb ib tsoom phooj ywg ua YouTube xwb. Yog hais tias nej leej twg pom kuv qhov video ntawm no lawm no ces pab nrog kuv saib thaum pib mus kom txog thaum xaus na. Kuv xav hais ob peb lo lus li no yom rau peb ib tsoom phooj ywg yom. Yog hais tias nej leej twg ho txawj khob nyag na yom, ces txawj ntaus lab na ces nej teb tuaj rau kuv na. Kuv mas kuv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam hu nkauj kawg li tab sis kuv tsis muaj cov nyag es hu hu nkauj ntawd na yom. Ces xyov tias kuv tsis paub xyov tias nej hu li cas, xyov tias nej hu li cas na, tab kuv ces kuv tsis tau paub ces kuv paub hais tias ib yam khob nyag thiab muaj lub nyag uas yus hu hu nkauj ntawd na yom thiab ntaus lab ntawd. Yog nej leej twg ho txawj ua li kuv hais ntawd no los teb tuaj rau kuv na. Kuv xav xav hu nkauj kawg li tab sis tsis muaj lub nyag ntawd na yom, ces kuv tsis pom qab hu tau nkauj ces kuv thiaj li lam los ua tej qho nam tas laus tso rau hauv kuv tshooj YouTube xwb yom. Ho qhov tiag tiag es kuv lub hom phiaj thiab kuv txoj kev npau suav uas kuv xav los ua YouTube no mas kuv yeej xav los hu nkauj xwb, tab sis tsis muaj lub nyag ntawd ces tsis pom qab hu tau nkauj ces kuv kuj sau sau tau ob peb zaj nkauj lawm, tab sis tsis muaj lub nyag ces tsis pom qab hu nkauj ces kuv thiaj li lam nyob li no thiab thiaj lam los ua nam tas laus ua si xwb. Yog tias nej leej twg ho pom kuv qhov video ntawm no lawm no los nej leej twg ho txawj ntaus lab khob nyag rau cov neeg uas hu nkauj no los nej teb tuaj rau kuv na, teb tuaj rau kuv, kuv yuav xav yuav nej cov nyag ntawd coj los hu nkauj. Rov qab nyob zoo dua na, puas tab es vim yog muaj ib tug phooj ywg hu kuv lawm yom. Kuv tseem tab tom yuav los tham tab sis muaj ib tug phooj ywg hu kuv lawm, kuv thiaj li tau sawv mus lawm na. Rov qab los dua. Yog ua li kuv hais tas ntawd na, yog tias tsis hais nyob Nplog teb nyob Nyab Laj teb yom, kuv nyob Nyab Laj teb na, kuv nyob Nyab Laj teb, kuv nyob lub xav Tiaj Ntseej yom, Heej Dim Npis, tim Dim Npis na. Yog nej leej twg ho, nej nyob Nyab Laj teb Nplog teb los yog tsuas yog nej txawj khob nyag rau cov tib neeg hu nkauj ntawd na yom, ces nej teb tuaj rau kuv na, kuv lub Facebook ces hu, kuv tus txiv hu Theeb Xyooj no na yom, ces muab sau ua Theeb Xyooj no yom, tab nws cia li dhia rov qab ces cia li dhia ua Yooj Theeb no na. Ib tsoom phooj ywg yom, yog nej leej twg pom kuv qhov video ntawm no lawm no ces nej pab mus nrhiav kuv lub Facebook hu ua Yooj Theeb no na, kuv lub Facebook hu ua Yooj Theeb no ces nej mus tshawb kom tau kuv lub Facebook hu ua Yooj Theeb no ces nej hu tuaj nrog kuv tham na. Yog tias nej leej twg txawj khob nyag rau cov tib neeg hu nkauj no ces nej mus tshawb kom tau kuv lub Facebook hu ua Yooj Theeb no ces nej hu tuaj rau kuv na yom, nej hu tuaj rau kuv ces kuv nrog nej tham, kuv yuav xav yuav nyag coj los hu nkauj na. Tau kuv los coj los hais li no los kuv xav xav hu nkauj kawg li, es kuv niaj hnub sau nkauj xwb tab sis tsis muaj nyag ces tsis paub hu tau nkauj na yom. Es kuv thiaj li los hais ob peb lo lus li no es nej ib tsoom phooj ywg nyob tsis hais nyob Nplog teb Nyab Laj teb Thaib teb, txhua txhua leej txhua tus yog nej leej twg txawj khob cov nyag hu nkauj ntawd na yom, ces nej mus tshawb kuv lub Facebook hu ua Yooj Theeb no ces nej hu tuaj nrog kuv tham na, nej keb npam tuaj rau kuv ces kuv txais nej hu tuaj nrog kuv tham thiab. Yog hais tias nej leej twg ho txawj li kuv hais ntawd no ces nej sau ntawv rau hauv qab no na, sau ntawv rau hauv qab no es teb kuv tuaj rau hauv qab no es kuv thiaj li paub hais tias nej nyob rau qhov twg thiab lub zos twg, kuv yuav tuaj yuav nej cov nyag coj los hu nkauj na. Kuv yog ib tug niam tsev uas xav xav hu nkauj thiab nyiam nyiam hu nkauj kawg li. Kuv lub hom phiaj kuv los ua YouTube no ces qhov tseem ceeb ces kuv yeej xav los hu nkauj xwb tab sis tsis muaj nyag es kuv thiaj tsis pom qab ua cas kuv thiaj lam los ua tej qho nam tas laus txaus txaus luag li ntawd xwb. Ho qhov tiag ces kuv yeej xav los hu nkauj xwb es yog hais tias nej leej twg pom kuv lawm no ces nej cov uas txawj txawj ntaus lab txoj txawj khob nyas ntawd na yom, ces nej nco ntsoov mus tshawb kuv lub Facebook hu ua Yeej Theeb thiab nej sau ntawv rau hauv qab no, nej teb li ntawd rau kuv, kuv thiaj li paub hais tias nej nyob qhov twg na yom, ces kuv yuav tuaj yuav nej cov nyas coj los hu nkauj na. Es kuv cov nkauj es kuv niaj hnub sau na yom, ces yog ib co nkauj es hais tias nkauj, tej nkauj es hais tias nkauj nraug tsis sib tau, kuv xav yuav cov nyas zoo zoo kho kho siab xwb. Yog tias nej leej twg ho txawj khob cov nyas zoo zoo kho kho siab no los nej teb tuaj rau kuv na, teb tuaj rau kuv es kuv yuav yuav cov nyas zoo zoo kho kho siab ntawd coj los hu rau kuv cov nkauj na. Kuv ntsib nej li no xwb os, sib ntsib dua na. Yog hais tias nej leej twg ho tau pum kuv qhov video no lawm no los nco ntsoov teb kuv na. Nco ntsoov teb kuv, kuv yuav xav yuav nej cov nyas coj los hu nkauj na. Yog hais tias nej cov uas tsis nyiam kuv no los nej txhob thuam kuv thiab na. Kuv yog ib tug neeg uas kuv nyiam nyiam hu nkauj li, yog hais tias nej leej twg ho tsis nyiam hu nkauj no los nej pom kuv los nej muab tua twj ywm xwb, nej txhob sau ntawv hais phem phem rau kuv thiab. Kuv li kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam hu nkauj kuv thiaj los hais li no xwb na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus nej lub sij hawm uas nej saib kuv qhov video ntawm no na. Yog nej leej twg saib kuv qhov video ntawm no los thov kom nej noj qab nyob zoo, ua yam twg los kom tau raws li siab nyiam siab xav na. Sib ntsib dua, ntsib nej li no xwb na.